Chiphri no, chiphri phre pote. Non chiphri no, non, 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 chiphri po. Bithung arlo jongsi lason meeting nangphridun bom putangte, nelitum ta chechak kilo dak abangke. Putang lo. Mai, mai, mai phri power do. Mai phri, mai phri power do ma. Thanda to, thanda to, thanda to, thanda to. Mala ne mai phri ke. Thanda to. Pila ne. BJP to kya hote, vote lang do, late vote lang do, late. Sixth Schedule alam nangthang, Sixth Schedule alam nangthang, Sixth Schedule alam nangthang thekji ma. India Constitution alam nangthang thekji ma latum. BJP atum e Sixth Schedule alam nangthang thekji ma. Jongsi, jongsi Sixth Schedule alam nangthang thekji ma. Welcome itum e. Alam theke la-an cholo. Welcome. Lapen la, nangtum hoi bela. Nangchibong de pila. Alongle meeting longle pu, pu office pu longle pu. Alam ke la, ilitum kadokave ta Karbi Anglong arat ta chinilo. BJP atum e orlang no. Alam ke nelitum APHLC meeting amei tin ta kaita la mei nangkepidun, mei nangkepidun. Ada to dap ta ladak ke office angphilo. Eke dong ta polling agent ta dolongle to, kopi aron non ta lake. Polling agent dolong. Komatlo polling agent dolongle pu nang. BJP atum lo nelitum aphan nangkether. Chiphri no, chiphri phre pote. Non chiphri no, non, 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 chiphri pu. Non lo nelitum do dor do chidang. Ne kai kai kai. Alam nangke. Hala, phre kana phre. Chiphri nang. Itum atir paro, mi kai kai. Isom jin pen nangtum kan pin pasungri. Pamanghuri rong sorpha. Oi, saya, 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 saya. Me mane la, atir pal la, bisi join nang, eh. La, la, flag, bisi join. Oh, la, la, flag. Flag, la, flag, yo. Nangtum, nangchoningri party do thip le isi lam de. Oi babu, lason eklem ri. Party, party. Lason evari. Therang ke APHLC ke polling agent dolongle pusi. Ah, candidate tong toima la rong aso tum tong. Ekdom mai ta final year lo. Malo rai nangpi nang. Malo rai nangpi. Malo rai, malo rai nangpi ke. Rong isi angbong chingvai. Rong isi kolo, labang aron labang. Rong isi ke la. Aron labang lango. Aron labang lango. Aron labang lango. Aron labang lango. Kolo, labang lango, aron labang lango kolo. Aron labang lango. Aron labang lango. Aron labang lango. Aron labang lango. Aron alam. Kolo, aron kolo. Aron alam chethan le phan sum. Ante kopi phan nang ke. Netum ke development nanglang laso. Ke development nang ke. Development netum ke nanglang. Kopi development nang ke. Netum ke. Kopi development nang ke. Ha? Kopi development lo. India ke multi party ma single party system nang than tha. Multi party ma democracy kali ma kalang da. Lahai. India ke multi party ma single party lo. Lahai jito ko ye phan. India ke multi party ma single party lo. Chelang tha. Chelang tha. Gunda kapangreng, ha? Netum ke BJP hai nangpo la. Gunda kapangreng. Gunda kapangreng. Development. Karbi Anglong apabiri bang lo. Tuliram Ronghang ke hai India ke multi party ma single party lo. Nang than tha. Nang than tha. Nang than tha. Pangreng. Nangli si authority pilo ma alanglitum ha? Gunda nangtum media atum nang noi. Media atum nang noi. Tuliram Ronghang jongsi nangli lama kethek pute. Open chelang chetana election pathu pen. Gunda avepin pen chetana. Nangli jongsi nangli dom do pulo tangte. Nangli kawan kawan phan nangli. Chetan hai ma nangli. Lahelo nangliphan challenge. Ade na mai, mai, mai phri power do. Mai Chakri bang ma. Than tha to, than tha to, than tha to, than tha to. Mala ne mai phi ke. Than tha to. Pila ne mai phi pa. Ite nang. Than tha to. Than tha to. Pila nangphan nai than. Man to, man to. Pila nangphan nai than. Mai kephi aja ko pele. Ko pila ne mai phi. Party independent non kedak kedo-an a-party atum dak abang ke election chethan dunlong. Lasi nomination na kejok longlong kente. India arlo konat adim si isivet a-party si dak ke election cholong chodi pu kedolong te lake. Tuliram Ronghang ke lahelo ma kachini kente, lahelo ma thek kente. Lahai atum aphan ajirding piklo alangliphan choningri. Nangli methang arat aphan chethan chimum thati, chepare thati pu piklo. Seta alangli chepare thekthe. Non ta dak ke meeting do bang aphan chojit rak re ke dak ho. Meeting do dolong kente. Sitame alangli ke dak ke batai 11 soselo dak APHLC atum meeting dak peheno dun ke. Pini pen abang ke ako sik thumu chotlo non election apor ke. Kaphere ma. Tuliram Ronghang aphansi neli pulo. Lamlun pen chedan nangji, jakong pen chedan nangne. Lamlun pen chedan nang, nangli ta kopima, nangli kemathai di, Karbi Anglong nangli kachari ko-an keme ma nangpaklang tha. Laso ateng pen vote chohang o. Arvind Kejriwal along charlidun tha. Me lang lahai a-facility di akejoi pen kipi, so-arlo atum aphan akejoi pen bus kepachethap, lahai hui avarsai pitha to nang. Pitha nangli pitha to. Dak Karbi Anglong arlo bang keche kebe konat aso hadak Kopili alangroi kapjet pen. Kopili alangroi kapjet pen bang dak Bihari atum dak do het longle phelang cherai-et pen nangli eviction klem theklo ma. Klem theklo ma dak. Lapen non dak meeting lo nangkephridun atum. Non dak Pawan Kumar aphan ticket pidet. Chesong theklo ma. Chesong theklo ma. Ajit Kumar Dey Bongali aphan ticket pidet. Chesong theklo ma. Hang theklo ma. Keklem thek ke dak emethang a-Karbi atum meeting dunlo pulote daksi kachebong dun kachetudun daksi kakonglong. Herak re ma. Nelitum ta cheteng doji, cheteng doji pute nelitum ta unlo. Jok ta chekong dolo. Kachechok kachethenglok pen ke, kerem kehai abang ke, chepatiniji pulote unlo jok ta. Seta la kalilang. Kerem kehai kachechok chetheng pen chepatiniji pu aphan kali. Lahelo, lasi nelitum ke chechak chelo labang ke. Bithung arlo jongsi lason meeting nangphridun bom putangte, nelitum ta chechak chelo dak abang ke. Putang lahelo. Kardom. আমি কাজিয়া কৰা নাই, আমি কাজিয়া কৰা নাই। আমাৰ দলটো ভঙাই দিছে, আমাৰ মিটিং ডিছকাশ্যন কৰিছে। কাজিয়া নকৰিব। আমিতো কাজিয়া কৰা নাই। কৰা নাই, আমি কাজিয়া কৰা নাই।